Och haut war den Uelzechtkanal erëm sportlech ënnerwee. Mir hunn de Louis an de Luca op Déifferdeng geschéckt, fir dass si bësse leide kënnen. Moie, mär begréissen Iech zu enger neier Sports Fun and More an haut maache mer Judo. Mee am Judo, genee sou wéi an all anere Sport, muss ee sech fir d'éischt mol opwiermen. Mäin Numm ass Serge Schaul, ech hunn 53 Joer, ech sinn zënter 42 Joer am Judo, ech sinn Trainer hei am Veräin. Also Judo kënnt aus dem Jiu-Jitsu am Fong geholl eraus. Mir hunn awer Reegelen do gemaach, dass ee kann Wettkämpf maachen, wëll Jiu-Jitsu gëtt et am Prinzip keng Wettkämpf. Am Judo, do kann ee Wettkämpf maachen, do gëtt et dann eng Reegel, wou een een op de Réck ka geheien, dat ginn da sou vill Punkten, an dann huet een eng Reegel, wou en op d'Säit fält, ginn da manner Punkten. An de But ass am Fong geholl am Judo an de Wettkämpf een op de Réck ze leeën, eng Strangulatioun ze man oder eng en Armlock, dass deen aneren opgëtt an dann huet een am Fong geholl säi Match gewonnen. Mäin Numm ass Joanne Felten, ech sinn 20 Joer al an ech si lo säit 9 Joer hei zu Déifferdeng am Judo Club. Ech sinn de Cyril Hill, ech sinn 18 Joer al an ech maache lo säit 7 Joer Judo hei. Also ech muss soen, vue que dass ech als klengt scheit Meedchen ugefaangen huet, huet Judo mer wierklech gehollef méi selbstbewosst ze ginn. Dass ech si vun allem mol kierperlech vill besser a Form an ech fannen et bréngt engem och mental weider méi e staarke Geescht ze kréien. Lo si mer gutt waarm, lo maache mer Judo. Nom Sport muss een awer och e Stretching man, gell Luca? A Luca, wéi hues du dës ganz Sportsfan-Moi Judo fonnt? Ech hunn se extrem gutt fonnt, war bëssen ustrengend, mee allgemeng war et zimlech flott. An wéi hues du se fonnt? Ma ech hunn zimlech interessant fonnt. Ech hunn och fonnt, dass mer an der kuerzer Zäit zimlech vill geléiert hunn an ech giff dat nach eng Kéier maachen. An wéi vill gi mer? Ech géing soen 9,11 vun 10. Jo, kléngt gutt.